Di sebuah desa di Jepang, seorang nenek setiap hari memberi makan seekor burung gagak. Ia bahkan memberinya nama, Kuro. Suatu pagi, Kuro datang mengetuk jendela rumah cucu nenek itu berkicau keras tanpa henti. Cucu itu merasa aneh dan segera pergi ke rumah neneknya, hanya untuk menemukan sang nenek sudah tiada. Sejak hari itu, Kuro tak pernah terlihat lagi. Warga bilang, itu cara burung itu mengucap selamat tinggal. Kalau kamu suka kisah nyata yang bikin merinding, follow dan subscribe, karena masih banyak cerita seperti ini.